Vakavinavinaka sara na turaga na Masalevuturu ena vukudra na turaga kei na marama ni tabacakacaka oqo, kei na vukudra na qase ni lotu kei na ivavakoso, lewe ni lotu ena loma ni wasewase ko Kadavu. Sa ka dokai ka marautaki tale ga vei au meu tukuni na italatala Rusiate Levaiomu yani vei kemuni kei na nona matavuvale. Mo ni sa vakatukuri koya kei na ilesilesi vakaitalatala qase ena loma ni wasewase levu. Kemuni na italatala, talatala qase na wasewase vakaturaga o Kadavu, noqu itokani ena cakacaka ni Kalou, ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito, o koya duadua ga na Tui ka ulu ni lotu tale ga. Ena kaukauwa ni itutu sa lesi au kina na koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqo niu sa solia e ligamuni edaidai na ilesilesi bibi sa kacivi kemuni kina na Bose o Viti, mo ni sa italatala qase ni wasewase ko Kadavu. Me sa nomuni na kaukauwa sa tu vata kei na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase ko Kadavu, ena liga, ena lagilagi, na marau kei na kalougata kei na nona vakacegu na Kalou. Sa ka marautaki vei au meu sa kida mai kemuni ki na itavi bibi oqo, ka solia vei kemuni na liga matau ni veitokoni, maliga ni cakacaka ena Turaga. Sa ka uasivi duadua ni sa tu vata kei keda na Kalou. Kalougata na itavi bibi vakaitalatala qase ni sa kacivi kina edaidai kei na maliga ni cakacaka. Ni vosa vei keimami, keimami sa vakarorogo vei kemuni. Kakua ni voqa na domo ni tamata, e rogo mai na domomuni na domo e dau matata ena yaloi keimami na kena ibalebale. E rawa ni keimami kila ni ko ni sa vosa vei keimami edaidai, nomuni vosa sa vosa ni bula, sa vosa ni sautu, sa vosa keimami rawata kina na veitokani uasivi duadua vata kei kemuni tekivu edaidai ka yacova sara na kena iotioti e vuravura. Ka cava yani vei kemuni. Ni vakalougatataka na kena vakadewataki na nomuni vosa edaidai. Ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. E dua na vosa e vakatavulici keda tiko meda raica tiko ga na noda iliuliu ni lakolako. Sa i koya na Turaga o Jisu Karisito, ka vukei keda tiko ena noda bulicaki keda tiko ena ilakolako eda tiko kina e vuravura, se ilakolako cava ga eda sema kina ena bula ena veisiga. E ulu tiko ga ni noda rai oya, ka vukei keda tiko, ka vakatavulici keda tiko meda vavinakataka tiko na noda ilakolako, me lewa tiko na noda toso ki liu ki na veigauna kece. Koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. E vosa ni kena vamaqosataki tiko ga na bula me rawata na vinaka sara, vaka sa tu ga vei Jisu Karisito. Ena Bose o Viti sa qai oti oqo, keitou vakarautaka e dua na ulutaga ena valenivolavola me sa ulutaga ni noda Bose ko Viti ena yabaki oqo kei na yabaki tolu e tu e matada. Ka vakatokai tiko na kena vosa eda sa kila, qarauna me tu vinaka sara na drua ni lotu, keeping the Methodist drua shipshape. Me vavinakataki na drua ni lotu, na takia levu sa lako tiko oqo. Eda sa tu vata kei keda na 19, 18, na 2014. Eda sa mai tavoca kina na Lako Yani Vou. Sa va na ulu ki na wasawasa levu na drua ni lotu. Ka sa sokota na draki ni gauna vou, na ka21 ni senitiuri eda sa tiko kina. Sa curumi koya na draki ni veiwekani kei na vuravura levu eda sa tiko kina ena siga edaidai. Sa ka bibi tiko me na ilovi koya tiko Na waqa ni lotu me raica me tu vinaka na veika kece. Na veika e sega ni tu vinaka me vakavinakataki. Keeping the Methodist Drua shipshape. Me tu vinaka, qarauna me tu vinaka na waqa ni lotu se na drua ni lotu. Koya na taki e levu eda sa lako tiko kina ena siga edaidai. Era sa dabe na kena iliuliu ena wasewase vakaturaga o Kadavu. Ni sa dabe na kena ivavakoso ni lotu ena ilakolako eda sa cavuikalawa tiko kina ena siga edaidai kei na noda lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Au vakabibitaka tiko na noqu dolava tiko na Bose o Viti ena bai qo, na noqu vosa vaqase levu ena rarama ni ulutaga oqo, me sa naba dua sara tiko ga na noda raica na noda bula vakayalo. Na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Top priority. Sa i koya na noda bula vakayalo, se na bula vakayalo ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E sema tiko vata kei na noda duru e 12 naba 1. Matai ni pila, na matai ni pila se na matai ni duru ni lotu. Sa i koya na vakabulai vakayalo ni lewe ni lotu. The salvation of the soul. Na noda vakabulai vakayalo na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E naba dua sara ga qai veitaratara veiso mai, qai yaco na 12. Sega ni dua, sega ni bibi, e bibi kece. Ni ra biu ga vakabibi e naba dua. Top priority. Top priority ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. A salvation of the soul. Na vakabulai vakayalo ni lewe ni lotu vaKarisito. Lewe ni lotu Wesele. Dau totoka na nona rai na talatala rogo levu, Doctor Bill Bright. Ni tovolea me vakaibalebaletaka na bula vaKarisito, qai biuta e dua na kena iyaloyalo, e dua na bula sa toki na idabedabe. Ena dela ni dabedabe ni bula oya sa dabe kina na kauveilatai, na Karisito. Sa dabe e ra dua na itoqa, o koya na itaukei ni bula. Ni sa ciqomi Jisu Karisito e dua, sa solia na idabedabe ni veiliutaki ni vakatulewa ni nona bula. Sa solia taucoko sara ga vei Jisu Karisito. O koya e nona na bula, o koya sa ciqomi Jisu, sa dabe e ra. Sa vosa o Jisu, o koya sa vakarorogo. Sa dusi o Jisu, o koya sa muri. Sa liwa o Jisu, o koya sa cakava. Sa muri Jisu Karisito. O yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. Sa muri Jisu ka yacova sara na kena iotioti. Ya na ibalebale levu ni vakabulai vakayalo kau dusia tu ena siga edaidai, ka naba dua tiko ni noda duru se ni lakolako ni lotu Wesele ena siga levu ni siga edaidai e Viti kei Rotuma, sa i koya na bibi ni noda vakabulai vakayalo, ni vakabulai vakayalo na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena 21 ni senitiuri oqo. Kaya na talatala qase Vakacegu, qase levu Vakacegu, na italatala Waqairatu, na ibalebale ni bula vakayalo, ni da sa bula tiko ga e vuravura, eda sa vakadeitaka tiko, eda sa kila tiko ni sa dua noda tikina mai lomalagi. Se vanua cava ga eda tiko kina, se da tiko e Kadavu, se da tiko mai Vanua Levu, se i vei na vanua yasa i vuravura eda tiko kina, vei keda na lotu Wesele, na ibalebale ni bula vakayalo, ni veikilai kei Jisu, ni noda solia na noda bula vei Jisu me sa noda Turaga ka noda iVakabula, sa kena ivakadei sara ga vei keda na veisiga eda sa tiko ga e vuravura. Eda sa kila tiko sa dua na tikina sa noda mai lomalagi, sa vakarautaka na Turaga o Jisu Karisito. Ya na bula au via dusia sara tiko ena mataka ni siga edaidai, ena vakasama ni vosa nei Jisu, o koya mo dou qai vinaka sara. Da tovolea meda vakavinakataki keda vaka na drua ni lotu ena loma ni tolu na yabaki oqo, meda vakavinakataka tiko. Me noda takete tiko ga o koya na noda vinaka sara e vakatau vei Jisu Karisito, o koya eda raici koya ka liutaki keda ena veigauna kece ga ena noda ilakolako. E cavuti tiko na lesoni na mataka nikua na ca Ilaija na parofita, ka mai basika ena dua na gauna ni tu na revurevu ni dredre ni bula vakayalo e Isireli. Au tovolea tiko meu na vakalekalekataka e dua na italanoa balavu vakaivolatabu, kau biuta vakalekaleka me rawa ni vukei keda noda rogoca tiko na vunau ena siga edaidai. Sa mai cava na gauna vakapeteriaki, gauna nei Eparaama, lako mai vei iratou na luvena, Aisake, Jekope, lako mai na gauna nei Mosese, lako mai na gauna nei Josua. E dua na gauna e cavuisausau kina na ilakolako ni kena tekivutaki na ilakolako ni Isireli. Mai cava na gauna oya, sa basika tale mai e dua na itaba ni gauna, vakatokai tiko na nodra gauna na dauveilewai. The period of the judges. Vei ira na turaga, nodra gauna na turaga ni lewa. Ia era sega ni turaga ni lewa ena vakasama ni turaga ni lewa. E so ga era kunei vei ira e so na kaukauwa. E so e turaga ni valu. E so era turaga kaukauwa ga ena vanua era tiko kina. Ka ra mai digitaki me ra kauta na isema ni gauna oqo mai na gauna vakapeteriaki ki na gauna vakadauniveilewai. Ka vaka e lutu kina na veika vakayalo se na bula vakayalo e Isireli. Eda rogoca na yacadra e so na dauveilewai. Vata kei Samikari, na Dauveilewai wase 3, tikina e 41. E dua e a mokuta rauta ni 600 na kai Filisitia ena dua na ligana ga, ka mani kauta mai me baleta ni turaga qaqa, mai vakayagataki ena cakacaka bibi ni kena kau tiko o ira na Isireli ena gauna ya. Eda rogoca e dua na marama o Tipora, era qai vakatoka me dua vei ira na parofita marama. E tu tale ga vei ira, sega ni kena dau sara e turaga ni lewa. Ena so na ivakarau ni bula vaqo era kau mai me ra mai sema ni gauna, the period of the judges, gauna vakadauniveilewai. Ni sa oti na gauna ni cavuisausau vakapeteriaki, vaka au sa kaya tiko ena siga edaidai. Eda raica na yaca i Jepeca, basika mai kina. Vakatale tale ga na yaca i Kitioni. Rau mataqali bula, bula vata ga, era sega ni turaga ni lewa. Era turaga kaukauwa ena veika era vakaraitaka ena veisiga kei na veigauna. Basika mai kina na yaca i Samisoni, e dua eda kila na kena italanoa. Era mai sema ni gauna oqo, ni gauna vakadauniveilewai. Eda qai raica vata kei na nodra bula kei na kena tovolei me vakaleleci na bula vakayalo e Isireli. Ka ra kaya tiko na daudidigo ni Vola Tabu ni raica lesu na gauna vaka mai lutu kina na bula vakayalo ena gauna o Isireli. Ni oti oya sa qai cabe cake mai na gauna vakatui e Isireli. Dua tale na isema ni gauna. Ka tekivu mai na gauna i Samuela, e vola ni Samuela, kei na nodra ivola na Tui ka wiliki tiko vei keda ena siga edaidai. Ka ra kacivi na tui e Isireli me ra tu tikivi ira na parofita ni Kalou me baleta na kena vavinakataki, na shipshape. Vavinakataki na ilakolako e Isireli, ni bula vakayalo e Isireli. Baleta ni a sa mai dua na veisau. E a lamata cake na gauna vakapeteriaki, mai lutu na gauna vakadauveilewai. Ka gadreva na Kalou me ra vakalesui na nona tamata ki na cecere ni bula vakayalo ni nodra ilakolako. Mai cabe kina na gauna oqo, gauna vakatui, ka ra tu tikivi ira o ira na parofita. Tekivu me vavinakataki kina na veika vakayalo. Oqo na gauna au semati keda tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Mai kacivi kina ko Ilaija na parofita. Kei na inaki bibi au kaya tiko ena mataka ni siga nikua. Eda kila na uto ni lawalawa oqo vaka au sa tukuna oti vei keda. Ka da kila tale ga na uto ni cakacaka levu ni veivakasavasavataki ka cakava ko Ilaija mai Kameli. Ni ra sa lai tatawasewase na Isireli ena nodra tovolei me ra vakalesui ki Jerusalemi ena ilakolako ni bula vakayalo. Sa vaka e basika na dredre baleta era sa tiko kina e 450 na parofita ni veimataqali kalou tani. Era sa tiko na kedra maliwa na Isireli, era sega ni parofita ni Kalou. Tiko ga na kedra maliwa na Isireli, eso na parofita ni qaravi kalou tani. Ka ra sa vakasesei kina o ira na Isireli. Sa vuqa vei ira Isireli na ilakolako levu oqo. Era sa vagolei nodra vakasama kei nodra rai, kei na nodra vakabauta ki na veikalou tani. Qai raica o Ilaija me qo na biggest challenge of his call. Na bolebole levu taudua baleta e raica o koya ni ka bibi me ra vakasukai, me vavinakataki na bula vakayalo e Isireli. A qai caka kina na veisisivi qaravi kalou tani, na veisisivi vasakalou mai na ulunivanua mai Kameli. Kevaka e Kalou dina na nomuni Kalou, eda sa sota mada e ke. Sa noda icabocabo ni soro oqo. Ni vakaraitaki ke vei kemudou na parofita 450. Dou vakaraitaki ke ni Kalou dina na nomudou Kalou. Dou biuta i ke na nomudou vakacabocabo ni soro. Dou biuta na kena veimataqali, o ira Isireli era sa tu oqo. Kevaka sa Kalou dina na nomudou Kalou, o Isireli taucoko, keimami sa na cuva vei kemuni kei nomudou Kalou. Era sa qai cakava mai Kameli. Me ra sa vasakalou mai Kameli. Ni sa lakolako era sa oca, sa sega ni dua na irogo mai vua na nodra Kalou. De sa moce tu na nomuni Kalou. Era vaivadrati mai, de dua na vanua era gade tu kina, kacivi me ra lesu mai. Ni sa sega sara ga ni dua na ka sa rawa ena italanoa vakaivolatabu oqo. Ia sa na vakarau meda qaravi Kalou o Jiova. Ni vakasinaita na vanua kece oqo ena wai. Cabocabo ni soro vakasinaita ena wai. Kena ua levu ga ni wai e kau mai. Kau mai na manumanu me sa mai vakacabori na isoro vua na Kalou. Ni ra sa tu kece era sa vakararai. Sa qai tacaka i lomalagi ko Ilaija ka kaya, kemuni Jiova, na Kalou kei Isireli. Era sa tu na nomuni tamata edaidai. Era sa vakarorogo tu vei kemuni. Ni vakaraitaka nikua ni sa i kemuni ga na Kalou duadua kei Isireli. Sega tale ni dua na Kalou, sa i kemuni duadua ga na Kalou. Ni vakaraitaka edaidai na nomuni Kalou. Ni vakaraitaka vei ira na Isireli ni sa i kemuni ga na Kalou duadua me ra cuva kina, ka ra qarava, ka ra vakarorogo kina, me yacova sara na kena iotioti e vuravura. Me ra cuva duadua ga vei kemuni. Ni vakaraitaka vei ira na Isireli edaidai. A qai lako mai na buka waqawaqa mai lomalagi, ka domica na isoro kece kei na wai, na ka kece ga e tu kina, ka vasavasavataka na veivanua ni veiqaravi, ka sega ni dua na ka e tu kina. Ka vasavasavataka na isoro, na buka waqa mai lomalagi, era sa qoqolou ena vakasausau ira Isireli ka ra qaravi Kalou tiko. Ka ra sa cuva ena madua kei na rere o ira era qaravi kalou tani. Ka ra sa vakamatei mai delana mai Kameli ena siga o ira na bete e 450, ka ra sa lesu na Isireli. Ka ra sa vakasukai o ira na Isireli ki Jerusalemi ena ilakolako ni kena vavinakataki na ilakolako vakayalo. Ni sa Kalou duadua ga ko Jiova e dodonu me qaravi ena veigauna kece. Au tovolea meu vakalekalekataka tiko e dua na italanoa balavu sara vakaivolatabu me vukei keda tiko ga ena mataka ni siga edaidai, noda rogoca na vunau. Na ka ga au via dusia tiko ena mataka nikua, e vakatokai ko Ilaija ena vakasama oqo mai vei ira na vuku ni Volatabu me nodra turaga na parofita. Ena vosa vakaperitania e vakayagataki tiko, Elijah was the chief prophet. Koya na nodra tui na parofita, chief prophet. Nodra tui sara ga na parofita. Baleta na itavi levu ni nona tovolea me vakasukai na lagilagi taucoko ni nodra bula vakayalo na Isireli, me ra vakalesui ki Jerusalemi, vanua me ra cuva kina. Bula vakayadua ga me ra cuva ga vei Jiova na nodra Kalou. O koya ga e dodonu me qaravi na vu ni sautu kei na vu ni vakacegu. Vei kemuni saka na ivavakoso lewe ni lotu ena wasewase vakaturaga edaidai, vanua e Kadavu edaidai, era tiko na talatala qase. Dou dabe tale ga na turaga ni nodatou vanua vakaturaga. A dabe tale ga na matanitu, na turaga Roko, na kena vakailesilesi. A ka dokai ka ka marautaki tiko vei keda edaidai ena itavi bibi eda sa mai qarava vata ena siga nikua. Kau via vakadewataka tiko vei keda oqo na uto ni noda veivakatikori ena cakacaka bibi ni veiliutaki vakaitalatala qase ena wasewase ko Kadavu ena siga edaidai. Koya sara ga na uto. Qo na uto nomudou kacivi na italatala ena wasewase vakaturaga o Kadavu. Qo na uto ni nomuni kacivi na ivavakoso lewe ni lotu ena wasewase vakaturaga o Kadavu. Qo na uto ni itavi eda kacivi kina na lotu Wesele e Kadavu, e Viti kei Rotuma ena siga edaidai. Me vakalesui na bula vakayalo vei Jisu Karisito. Me ra solia na nodra bula na turaga kece ga. Na turaga, na marama, na sausauvou, na cauravou kei na goneyalewa, me cabo na bula, soli na bula vei Jisu Karisito, vaka na turaga kau tukuna tiko ena siga edaidai, vanua sa dabe kina o Jisu Karisito. Ki na idabedabe ni veiliutaki ni noda bula, keda eda sa dabe e ra. Sa noda Turaga ka noda iVakabula o Jisu, eda sa na cuva kina ka vakarorogo ki vua edaidai kei na veigauna, ki na noda ilakolako sa tu ki liu. Sa uto tiko ni noda veivakatikori. Sa uto tiko ni cakacaka bibi eda mai qarava ena iserau ni Kalou ena dela ni yavu vakaturaga, ena noda vanua vakaturaga e Kadavu, ena mataka ni siga edaidai. E tolu na vakasama au via dusia me vukei keda ena noda cakacakataka na tikina bibi se na iyaloyalo bibi au dusia tiko vei keda ena siga edaidai. Me vukei keda ga e tolu tale na vakasama au via wasea vei keda ena mataka nikua. Na imatai, sa bula ni cavuisausau na bula nei Ilaija. Bula ni cavuisausau. Bula nei Ilaija. Mai vakanawaca na cakacaka ni kena kau mai na lagilagi ni Kalou o iratou na peteriaki ena kena delana cecere. Qai mai lutu vakalailai yani ena gauna ni dauveilewai. Qai laveta cake tale o Ilaija ena dua na kena cavuisausau. Da raica tiko na nodratou gauna na peteriaki. Samuta o Mosese ena wai. Ena nona ititoko ka ta wase kina na Wasa Damudamu. Ka ra lako na Isireli, ka ra muri mai na lewe i Ijipita, ka ra solia vakasuka lesu tale na wai na Kalou, ka ra luvu ena wasawasa damudamu ena siga oya. E vakasama kece tiko ni cavuisausau, na kena italanoa e matata tu vei keda. Ni mai tinia na nona cavuisausau na gauna vakapeteriaki, na gauna nei Mosese, ka kauti koya na Kalou ena cecere levu mai Moapi. Ka lai buluti koya na Kalou ena delana lagilagi mai Nipo, ka kaya na iVola Tabu, ni a veibulu kina na Kalou ka buluta kina na nona tamata ko Mosese. Ka kaya tale ga na iVola Tabu ni sega ni dua e raica na ibulubulu oqo ka yaco mai ena siga edaidai. Baleta ni veibulu kina na Kalou. E cavuisausau. Mai vakacavari kina na dua na cavuisausau na gauna vakapeteriaki. Ia sa cavuisausau o Ilaija. Sa sega ni bula e vuravura o Ilaija. Sa kau cake bulabula i lomalagi, ka vodo ena qiqi bukawaqa, ka vodo ena ose bukawaqa. Sa kau ena sala bukawaqa, sa kau bulabula i lomalagi, ka sa tiko ga ena liga ni Kalou e yaco mai na siga edaidai. Vakasama ni cavuisausau. Oqori na cavuisausau eda kacivi saka tiko kina ena siga edaidai. Ena vakasama me uasivi na bula mai vei ira era sa liu oti vei keda. Na vakasama ni cavuisausau. Oqori na inaki ni bula eda sa bula saka tiko kina ena siga edaidai. Ia au kaya tiko ni cavuisausau e natural process. Baleta o yau e dodonu me, o ira ga sa bula e liu ena yabaki sa oti vei au, o yau sa dodonu me vinaka vei ira na yabaki qo, baleta sa dua na gauna vou. It's a natural process. E dua na ituvatuva levu e vakarautaka na Kalou ena veitabagauna eda bula kina, me vakayacori kina na inaki bibi ni Kalou, me tubu kina na bula sautu kei na bula torocake ena keda maliwa. Ena vakasama ni cavuisausau. Meda vavinakataka na gauna, meda veisautaka na gauna. Au dau talanoataka tiko na turaga kai Amerika loaloa, ka nona na kabani rogo levu ni waqavuka na American Airlines. Ka dua vei ira na turaga vakavatu e Amerika nikua oqo. Qai totoka na kena italanoa ni kauta lesu na italanoa ni veigauna sa oti. E lako mai na dua na vuvale na turaga itubutubu e lako sara mai i Aferika ena vakasama ni slavery. Ka lako mai na slavery, mai bula e Amerika, ena gauna da kila na vakasama ni vakabobulataki ena gauna ya. Ni sa vakarau me mate na turaga oqo, sa qai tukuna vei iratou na luvena, kacivi iratou kece mai. Dou raica, sega ni dua na ka e tu na ligaqu oqo meu solia vei kemudou. Au kerea na nomudou veivosoti. Au kerea mo dou qai veisautaka na bula. Change the situation. Na voqa ni vosa oya kei na kerekere ya e curuma na utodratou na vuvale oqo. Ka buli cake iratou ena veitabagauna, ena veitabagauna. Ka kau kina na kena itukutuku ena veigauna sa tu ki liu. Ena vuli, ena cakacaka kei na veiwekani. A buli cake na bula. Ka yaco mai na kena itutu ena siga nidai ena vuvale oqo. E sa basika mai kina e dua na dau ni vavatu levu. E dua na dau vatu, e dua na vavatu levu e Amerika ena siga edaidai. Eda kacivi kei na kena, ki na vakasama ni cavuisausau, to change the situation. Veisautaki na bula me vaka eda sa kacivi sa tiko kina na siga edaidai. Eda sa kacivi kina na qase ni lotu, vei keda na italatala, o keda na qase ni lotu, vei keda na turaga na marama. Eda sa kacivi tiko ena vakasama bibi. Au kaya tu ena siga edaidai, na bula ni cavuisausau me basika kina na bula kei na sautu ena noda vanua kei na noda ilakolako. E kaya tu na Turaga o Jisu, na vosa ka uluti na noda vunau ni sa noda lotu ena mataka nikua. O koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na Turaga o Jisu o koya ga e tu vua na vinaka sara. Oya ga na takete ni noda bula kei na noda ilakolako. Kena ibalebale na vinaka sara sa rawa tu e vuravura. Baleta ni sa tu ya o Jisu, o koya e vinaka sara. E qai kaya tu vei keda, kevaka o koya mo dou qai vinaka sara, vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Be perfect as your Father in heaven is perfect. Ena noda raici Jisu matua sara, vaka e kaya o Paula, dou vakaraici Karisito matua sara. Na itekitekivu ni lakolako ni nomudou vakabauta. Koya tale ga ni sa lobiki na bula me sa oti na icavacava ni nomudou vakabauta. Na vinaka sara. Na bula e taucoko, na bula e vinaka sara e tu ga vei Jisu Karisito. Na bula e rawa ni rawati e vuravura. Baleta ni sa bula na noda Turaga, sa tucake tale mai na mate, ka sa bula ka sa tiko vata kei keda. Koya mo dou qai vinaka sara. Na noda vinaka sara edaidai, me na uasivi sara na noda vinaka ena siga ni mataka. Na noda vinaka ena yabaki mai qo, me uasivi cake sara me na vinaka ena yabaki eda sa lakova oqo. Na noda veigauna ena veivinaka, ena veigauna sa tu i liu, me na vinaka sara mai na gauna eda sa caka tiko kina ena siga edaidai. Eda laveta cake tiko ga na noda vinaka sara ena vakasama titobu oqo, ka sureti keda kina na Turaga o Jisu, ka tu kina na cavuisausau. Koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na ikarua sara ni ka au vinakata meu dusia edaidai, sa dei ko Ilaisa ni raica ni dei tu na bula nei Ilaija. Dei tu ko Ilaisa. Na cauravou nei Ilaija ko Ilaisa. A kauta voli mai me nona cauravou me na sosomitaki koya ni sa oti na nona cakacaka vakaparofita, qai tubera tiko. Ia a dei tu na bula ni cauravou oqo, ni raica ni nona boso, nona qase ni lotu e dei tu. Sega ni veisau, sega ni veivukiyaki. Very firm. Ni raica toka na vavala vakabauta a caka mai delana mai Kameli ena siga oya, qai raica na dei nei Ilaija kei na nona yaloqaqa ni maliwa ira e 450 na bete dau qaravi kalou tani. E yalodei ko Ilaisa ni raica nona boso vakalotu, nona iliuliu vakalotu, e dei tu na nona vakabauta kei na nona vakavuvuli kei na nona kila na Kalou. E kacivi tale ga ko Ilaija, kacivi koya na Kalou, qai kaya vaqo, Ilaija, lako ki Peceli. Lesoni mataka nikua. Waraki au mai Peceli. Sa qai kaya vei Ilaisa o Ilaija, sa vinakati au na Kalou mai Peceli. Qai kaya vaqo o Ilaisa, au na lako vata kei iko ki Peceli. Sa yaco i Peceli, sa qai vinakati iko Ilaisa, au vinakata mo waraki au mai Jeriko. Kaya tukuna vei Ilaisa, Ilaisa, sa vinakati au na Kalou mai Jeriko. O yau ga. Tukuna o Ilaisa, au na lako vata kei iko Ilaija. Sa yaco i Jeriko, sa vosa tale kina na Kalou vei Ilaija, vei Ilaija. Ilaija, sa vinakati iko na Kalou, au sa vinakati iko Ilaija mai na Joritani. A kaya vei Ilaisa, sa vinakati au na Kalou mai na Joritani. Kaya vaqo o Ilaisa vei Ilaija, au na lako vata kei iko. Se vei na vanua o lako kina, au na lako kina. Baleta ni raica tu na dei, na yalodei e tu, nona iliuliu vakalotu na parofita ko Ilaija ena siga oya. Kemuni na qase ni lotu, vei keda na ivavakoso lewe ni lotu, o ni dei ena veiliutaki. Ni dei ena itavi o ni sa kacivi kina mai vua na Kalou ena wasewase vakaturaga o Kadavu. Me ra rai mai na ivavakoso, raica ni ko ni dei tu ena itavi ni lotu e kacivi kemuni kina ena nodra bula na ivavakoso ni lotu ena vanua kei na veika kece ga e tu ena vanua vakaturaga. Me ra rai mai na ivavakoso, raica ni keda na qase ni lotu eda dei tu, era na dei vakakina, vakakina na ivavakoso ni lotu. Ka tale ga kina na vanua eda marautaka, vanua e dau laveti kina na veika vakavanua, na titobu ni kena rokovi ka dokai na vanua. Era na dei tu kina na vanua ena veigauna sa tu ki liu. Eda dei na matavuvale ena itavi bibi eda kacivi kina. Era rai mai na gone ena gauna ni veisau, ika 21 ni senitiuri eda sa lako curuma. Era rai cake mai, raica ni ra dei tu ena vakadeitaki ira. Se veisau vakacava era sotava ena nodra bula ena veisiga, e dei tu na iliuliu ni vuvale ka dei tu na ilakolako ena bula eda sa kacivi kina ena siga edaidai. E dua na ivola e vakatokai tiko na Ecotherapy, ka volai ena ika ni mai vakarau cava na 80 ni yabaki na 1980s, ni bera ni cadra na 1990s. E volai e dua na profesa rogo levu ka vakatokai tiko o Howard Klein Bell, e dua na profesa rogo levu ni Amerika. Nona ivola oqo na Ecotherapy, ka ra sa vakayagataka vei ira na dau ni vakadidike ena vuravura ena gauna ya. Me vakadeitaki kedra ena gauna, vakadeitaki ira ena gauna a tovolei tiko kina, me vakadeitaki ni dua na leqa levu sa tekivu sotava tiko na vuravura, sa i koya na kena sega ni maroroi na vuravura, environment. Ka mai vakadeitaki ira na italanoa levu oqo na Ecotherapy. Ia na italanoa oqo e vola toka kina na dau ivola, ivola oqo se na profesa oqo, Howard Klein Bell, e dua na dau vakadidike ena maliwa lala o Edgar Mitchell. Ni sa vuka cake, e astronaut o Edgar Mitchell, sa vuka cake na waqa ni maliwa lala, na waqa ni vakadidike me sa lako ena maliwa lala, na kena dikevi na vuravura. Sa lai toka kina mai na maliwa lala o Edgar Mitchell. Ni sa lai toka mai na maliwa lala, qai raica lesu mai na vuravura sa vaka ga e dua na polo loaloa, e dua na polo lailai, dua na polo ni kirikiti. Na irairai ni vuravura eda bula kina. Ni sa raica na vuravura qai oloni koto ena dua na o lumilumisa vulavula. Ka sega ni vakatautauvatataka rawa vata kei na dua na vulavula rairai vinaka me vola me tautauvata kei na vulavula oya. Qai veisema toka, vaveisola toka vata kei na dua na roka karakarawa, na kena oloni vakamaqosa tiko kina na vuravura oqo. Ka sega tale ni vakatautauvata na kena rairai totoka kei na kena rairai lagilagi. Qai basika mai vua na vakasama titobu oqo, nona raica ka vola ena nona itutu ni vakadidike. Qai kaya toka vaqo na kena vosa, "It's our only home." Na noda vale e dua bau ga. Only home for humanity. If human beings destroy this home, there is no other home for human beings. Because we only have one home. And this is our only home. Ni raica tiko o koya na vakatalavolei ni yaragi rerevaki, na buli ni veika rerevaki e tu na vuravura ena gauna oya, sa da mai raica vakalevu sara na siga edaidai. Ka solia na katakata ki na vuravura, ka sa vakaleqa Na dragi katakata na bula ni vuravura edaidai. Vaka eda sa sarava tiko ena veigauna ena vakacaca ni noda ecosystem, environment ena vuravura ena siga nikua. It's our only home. E dua ga na noda vuravura. Na itukutuku ka vakataudeitaki ira, e solia vei ira na yaloqaqa me ra vakarabailevutaka ka vakadeitaka ni sa itukutuku dina ka dodonu me ra kila na lewe i vuravura ena century qo. Eda maroroya na noda veika bula. Protect our environment. Ia na tikina ga au bibi au via dusia, na cauravou oqo Edgar Mitchell, a lako mai na dua na vuvale vakalotu. Ena itukutuku vata ga ni nona toqa na nona itukutuku oqo, ka vola na nona itukutuku vakaitaukei, nona private information, nona itukutuku, qai kaya kina vaqo: Na ivakavuvuli kei na vakabauta vakalotu au vakavulici kina mai na noqu vuvale sa bulicaki au ka vakataudeitaki au meu vurevure, me rawa meu vurevure ni vakataudeitaki, ni vakavakadeitaki ena vuravura au sa bula kina. A sa na itukutuku au via wasea tiko vei keda ena siga edaidai. Eda kacivi meda ivurevure ni veivakadeitaki. Me raici keda na lewe i vuravura, o ira lotu vaKarisito, o ira era sega ni lotu vaKarisito, e raica ni tu vei keda na lotu vaKarisito na ivurevure ni bula. Ka ra tatakube, ka ra sega vata kei keda ena ilakolako ni bula eda sa lako kina ena siga edaidai. Era rai mai na itabagone, era rai mai o ira era sa qai lotu vou, e raici keda na tiko ena loma ni lotu ni raica ni tu vei keda na ivurevure ni bula vaKarisito. Na tudei kei na lagilagi ni veikilai vata kei na noda Kalou ka laurai vei keda na lewe ni lotu, era na tautauri matua ka ra na maroroya na nodra ilakolako. Eda na ivurevure ni veivakataudeitaki ena ilakolako eda sa kacivi kina ena siga edaidai. E sa na itavi eda sa kacivi kina, na ikacivi eda sa kacivi kina vei keda na qase ni lotu, vei keda na ivavakoso ni lotu ena vuravura eda sa tiko kina ena siga nikua. Ni da sa dei, sa na tudei na noda lotu kei na kena veiqaravi kei na kena vakabauta ena ika21 ni century eda sa bula kina ena siga edaidai, kei na gauna vou eda sa tiko kina, ni da raica ni da maroroya tu na dei ni noda ilakolako vaKarisito, vaka ga na nona dei ko Ilaija, na dei nei Ilaisa, ni raica ni dei tu ko Ilaija ena veigauna kece. Au na lako vata kei iko i Peceli. Au na lako vata kei iko i Jeriko. Au na lako vata kei iko ena Joritani. Ka tomana na ilakolako ya o Ilaisa, ni sa biuti koya ko Ilaija ena siga oya, sa tomana na ilakolako ya ki na vuravura sa kacivi kina. Ikatolu sara ni vakasama au vinakata meu sa na tinia kina noqu itavi ena siga edaidai. E vakaio na Kalou ena kerekere nei Ilaisa vei Ilaija baleta ni raica na inaki rabailevu e tu vei Ilaisa. E vakaio na Kalou. E vakaio vei Ilaisa ni raica na inaki rabailevu e tu vei Ilaija, vei Ilaisa. Qai kaya vaqo o Ilaisa, na cava o vinakata? Na kaya vaqo o Ilaija, cava o vinakata meu solia vei iko? Sa qai raica o Ilaisa ni sa vakarau biuti koya na nona iliuliu vakalotu. Sa qai raica ni sega ni na rawa ni qarava o koya na itavi bibi ni nodra liutaki na Isireli. Qai raici koya ni dua ga na cauravou ka levu na nona vakanuinui vua na nona itokani ko Ilaija. Sa qai kaya o Ilaija, au sa vakarau biuti iko oqo. A cava o vinakata meu cakava vei iko? Sa vakarau o tomana na ilakolako oqo. Raica na rarabailevu o Ilaisa, ka raica na Isireli kei na nodra vakasukai na tamata ni Kalou na Isireli ki vua na liga ni Kalou. Sa qai kaya vaqo o Ilaisa, mo ni vakaruataka vei au na ivotavota ni yalo e tu vei kemuni. Sega ni rauti au ga na yalomuni. Na yalomuni me vakaruataki. Na ivotavota ni yalo e tu vei iko me vakaruataki qai rawa kina vei au. Meu tomana na ilakolako oqo ni veiqaravi vei ira na Isireli. Sa dua na kerekere levu a kerea ko Ilaisa vei Ilaija ena siga oya. Ia sa raica na Kalou na rabailevu. Na rabailevu ni nona kerekere, nona inaki. Sa solia kina vei Ilaisa, sa kaya vaqo vei Ilaija, o Ilaija, Ilaija vei Ilaisa. Sega ni noqu na kaukauwa oqo, na nona na Kalou. Ke o sa vinakata mo qai raica vakamatua sara toka na cakacaka ni Kalou ki vei au ena siga edaidai. Sa qai tu mai na Joritani, ka sa lako cake na qiqi bukawaqa, na o bukawaqa, na sala bukawaqa, sa vodo ko Ilaija. Sa qai rai tu ko Ilaisa. Raica matua tu na cakacaka kaukauwa ni liga ni Kalou. Ni kauti Ilaija ki lomalagi, sa qai drodro mai na kaukauwa oqo. Da rogoca na kena italanoa ni a taura na nona itutuvi e solia mai. Da rogoca na kena italanoa ni sa lako yani o Ilaisa, o Ilaija, sa qai takosova na Joritani o Ilaisa, taura tale na itutuvi, a qai samuta na Joritani, sa tawase na Joritani. Mai cava na italanoa eda rogoca ena mataka edaidai, qai yaco yani kea, era raica tu mai na Isireli na cakacaka levu oqo ni sa cakava o Ilaisa, era sa cuva vakatoboicu ka vakarokoroko vei Ilaisa, ka ra sa vakabauta sa tiko vei Ilaisa na yalo i Ilaija, na Yalo ni Kalou. Na kerekere ki na inaki rabailevu. Levu na gauna eda sa kerea ga na ka baleti keda, sega ni ca na ka baleti keda. Ena vinaka meda dau kerea tale ga na noda bula, Turaga, me ra vuli vinaka na gone, me ra vuli vinaka, me levu na ilavo, me tu vinaka na itikotiko. E totoka ya, daumaka, sega ni dua na kena leqa ki na mata ni Kalou. Ia sa ka bibi tale ga meda raica na inaki rabailevu ni Kalou e kaciva kina na nona lotu e vuravura, me tubu na gauna vinaka, na gauna ni cavuisausau kei na bula sautu. Ena inaki rabailevu ya dau rogoca na Kalou na noda masu kei na noda kerekere ki vua. Au wilika toka na italanoa nei Jone Uniti mai Viwa, ena ika14 ni Okotova, 1848. Sa koto mai Viwa ni sa vakarau mate o Jone Uniti. Sa qai raica toka na cakacaka ni sa vakadewataki oti na iVolatabu vakaviti, vakaperitania, kei na kena vakadewa vakaviti. Ena 1842 me yacova na gauna ya, 1848. Sa cakava oti kina o koya na imatai ni cakacaka levu oqo, kena vakadewataki na iVolatabu mai na vosa vakaperitania kei na vosa vakaitaukei. Sa qai nanuma tu na lotu i Viti ni sa bera ni sa oti na iVolatabu Makawa, sa qai tekivu sara tiko ga. A qai masu vua na Kalou o Jone Uniti mai Viwa, nona idavodavo, ka cavuta kina na nona masu rogo levu oqo: Turaga, ni lomani Viti. Vakatolu nona cavuta: Turaga, ni lomani Viti. Turaga, ni lomani Viti kei na cakacaka levu ni kena tukuni na lomamuni e Viti edaidai me baleta na veigauna sa tu ki liu. Mai cavuka yani na icegu nei Jone Uniti. Nona nanuma na nona itavi, na inaki rabailevu a kacivi mai kina. Dua ga na cauravou, sa qai oti ga na vuli talatala mai Peritania, ka matai nona ilesilesi e Viti, mai vakadewataka na vosa vakaperitania kei na vosa vakaitaukei. Qai raica ni sa mai kacivi nona bula, sa vo tu na iVolatabu Makawa mai vakadewataka. Ni nanumi Viti, Turaga. Ni nanumi Viti. Ni nanumi Viti. Ni vakabulai Viti. Mai cavuka na icegu ni Jone Uniti, ka ra kacivi tale mai e rua na italai me rau mai tomana na cakacaka oqo. Ena 1860 vakacaca, sa mai cava kina kena vakadewataki na iVolatabu Makawa, ka da sa vakayagataka tiko ena siga edaidai. Sa dau rogoca na Kalou na nodra masu na nona tamata ena inaki rabailevu e vakayacori kina na vakasama ni cavuisausau, me tubu na bula sautu kei na gauna vinaka ena keda maliwa. 1860 vakacaca sa kau ki na loma i Viti Levu na vosa ni Kalou, sa kau yani Vanua Levu, ka yacovi keda mai ena siga edaidai. Na vakasama ni cavuisausau kei na inaki rabailevu. Dau rogoca na Kalou na inaki rabailevu e kacivi keda kina. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Eda sa cuva sobu mai na masu. Ni maroroya na nomuni vosa keimami sa rogoca ena siga edaidai. Keimami sa mai veivakatikori tiko ena cakacaka bibi ni veiliutaki ni lotu e Kadavu. Ia sa naba dua Ni itavi o ni kacivi keimami kina sa i koya na bula vakayalo. Vakalesui na yalo me ra kilai kemuni, me ra solia tale ga na nodra bula vei kemuni. Ni keimami sa tiko ga e vuravura, keimami sa marautaka tiko ni sa dua neimami tikina mai lomalagi. Ni vukei keimami tale ga me dau rabailevu ni me raica na bula, na bula o ni kacivi keimami kina ena vakasama ni cavuisausau. Me tubu na bula vinaka kei na bula sautu. Ni vakayagataki keimami, ni vakayagataka neimami bula, ni vakabauta, ni vakayagataka na nodra bula na turaga na marama, ni vakayagataka na bula o ira liutaki keimami vakavanua era sa veikilai vata kei kemuni. Me ra idewadewa ni kena vakayacori na lomamuni na Kalou, me tubu kina na gauna vinaka ena keimami maliwa. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.